Sí, más. Pero como yo no le había prestado, o sea, si cuando yo la presto, bueno, voy a ir allá y yo le echo gasolina. Yo es porque yo hice favor de manejar. Pero vaya, que allá, que no le hace ni mierda. ¿Ya qué? ¿Ya qué dijo? Ya la cagó ya porque dijo que no iba a dar ni mierda, pero ya la dio. Ay, sí, esa mierda ya pasó. Para vos todo pasa. Que ya pasó tal cosa, que ya pasó para vos sí, pero para mí no. Vaya. Puta, que ya pasó a decirte la mierda. ¿Para qué puta? Si ya la dio, ¿qué me importa a mí? Entonces que están peleando. Pues sí, que mira que puta saca, ya le dije ya. Por eso le dije ya, por eso le dije ya. Si ya la subió con su grupo de cosas. Esa mierda me metieron en problemas, dijo que... Yo se lo dijo Conchita, y que ella no le iba a prestar. Está bueno, le dije, además yo no te la presté, le dije yo solo favor hice de manejar porque ya no La voy. ley como También me puede dejaba pasa legando. como dijo Noé al principio, de que la Erika puso dinero. Obviamente uno de mujer, si uno ha aportado para las mierdas, uno se va a malear, muchachos. Tiene Sí o sí derecho a se va a pelear, malear tiene uno. derecho a Porque pelear. puta, Pero no como puso dijo nada. ella, se deja de poner uno. Sí, dice que puso. El enganche, 2.500 pusieron de enganche. Imagínate, pues sí, tiene derecho, ¿vale? Y por eso yo le dije a ella, yo por eso se lo dije ayer, llevarte la moto, todo el mundo, la moto de los dos. Pero como vas al tiempo te llevas de fanfarrón, te vas a hacer las cosas. Que esto lo hago yo, entonces. Pues sí. Vaya, desde que Conchita ayer antes creo que me dijo, ¿qué pasa? No te la van a prestar. Incluso yo solo una vez creo que se la presté para ir a traer ahí donde la nación unas cosas. De ahí no la presto. Pero uno Yo no la porque presto una vez la porque no me prestó, ya. gusta. Vaya, pero como yo sé que conmigo nada que ver o algo, nada, ni me Nada molesta que ni puta, nada. yo vos te la he prestado, que Para puta. pura chingadera ahí, nada que ver. Pero como dijo Manso, no hay que prestar ni mierda porque hay problemas. Eso sí es cierto, no ¿Viste? prestar porque uno no sabe Mira, cómo mira. agarrar sus cosas. Andar con mi patolita ahí, mira. A huevo, jala, puta, media hora ya está la nueva urta. No puedo. No puedo. Es cierto. Pues sí, ahí voy a andar yo mi patolita. Es como las 2 de la mañana. Pero es que te prestan las cosas, ahí salen problemas. Yo Conchita, Pero ¿cómo va a salir problema si te presta algo que con vos nada que ver? Ahí sí no va a haber problema, ¿o sí? Eso vamos. Depende a la persona que uno le presta. No le voy a prestar yo a Willy o a ella o a ver. Sin nada que ver, ¿cómo va a haber problema? Ahora como ahí sí ya hubo algo, ahí están los problemas. Ahorita viejo. Pues sí, porque un día, yo también un día te pedí un favor que me llevaras para hacer ahí esta vez un favor de que nada que ¿Qué sí ver. jala vos? Así me va a dejar botado. ¿Sí, por qué te montaste una vez? Pero mire pues usted, fíjate que yo estaba allá escuchando, ¿vale? Vos, Conchita, también mala onda que le digas esta, hombre. Puedes decir Amor. mira, pues la tormenta puede estar, pero aunque te caiga, lo que te caiga, mi amor. ¿Qué te dije yo? Que puta, que yo iba a seguir Y la... a mí, yo hablé con aquel, porque yo hablé con aquel muchacho donde me miran, va. Y sí me explicó vos, fíjate que me contó de sus penas más que todo, va. Ya me lo llevábamos juntos. La cagué, me dijo, con la moto. La verdad que ese rollo tuyo, le dije. Yo siempre he dicho eso. ¿Quién hace lo que? Vaya, ahora decime una cosa, vos estás en una relación aparte con ella. O sea, si tenés a alguien más, pues te queda atender a él. No. ¿Y usted? ¿Y qué pasaría si ella sí iba a entrar a una relación? Toquemos ese punto más así. ¿Qué va a pasar el día? Ahora yo te voy a hacer esta pregunta. ¿Qué va a pasar el día que quizás ella, solo por venganza, por lo que sea, ella le dé oportunidad a alguien más? ¿Qué vos vas a hacer? Va a sentir lo que Quédate ahí, solo te dejo así para que... Por ejemplo, Y vas a sentir lo que ella sintió. de ella, además, va a depender, pero yo no le voy a decir nada, que mire qué hace, porque yo no le voy a decir, no te vayas a meter, si ella se va a meter, pues está bien, como dijo aquel, me va a doler, que sí me va a doler, porque, porque Así como ella dolió, como ella le dolió, pues. Vamos al hueso de una vez, porque ¿para qué vamos a ir a la carne? ¿De una vez? ¿Para quebrarlo de una vez? Yo no sé si a ella le cae bien Manguero. Oye, a ti te cuento. Sí, porque se... Manguero. No, pero hacerte allá. Sí, porque hablaron del... Hay varios videos donde incluso ella lo ha nalgueado. Pero me faltó el respeto. Una vez. Sí, güey. Y es peligroso porque vos como la gente te molesta. Y después con ella casi no me gusta molestar porque...
Imagínate, mira, con Manguero tiene como una intención más, pues, porque si no Yo no dice lo tengo, nada. ella lo tiene. Erika, para la verga, no me Porque está respeto reclamando a mí, también. me falta respeto yo. Ella me si lo yo faltó a también. mí. Y mira, cuando la mujer pierde su respeto, puta, nadie lo va a respetar, lo van a nalguear. Yo le dije yo, te voy a ver en una esquina de nalgueo, Manguero ¿no? Porque dijo, yo se lo creo dije. que todavía me jalo, dijo. Ajá. Si yo hubiera querido, ella me porque pegó la aquel nalgueada, gran yo le intención, pego otra. ahí sí se también, le iba a llevar. Manguero. Porque Pues no te quédate, Jorge. No, Cásate que con no, él si lo querés, pues. Cásate a los dos. Pues sí, no se la lleva. Chita, no se la lleva. Pues Usted sí, se va por ¿sí el o no? organizadero. Erika, por lo que te estoy diciendo. Menos aquel tiene su granja de marranitos. Pero es mío. tienes No lo voy a compartir. Él mismo me mandó. El mismo coche, no, el mismo coche me decía. Recién ayer le dijo ese, le dijo, mira, pucha camanguero, como ya hay terreno y ya hay Ah, casa que sí. quieren meterle. Como ya está, ¿sabes qué está el tal? terreno en la Metiéndome casa, puta, tu pusieron casa, malla nuevo, todo casa, porque ahí vas a llegar hecho va a todavía, quedar papá. aquel. Metiéndome tu casa está cambiado. Metiéndome en tu casa, mi huevo, puta, ni que yo te estoy mandando para hacer algo con la pero Erika. ya te estaba Y acaso que yo le estoy tirando la onda yo a la Erika. Pero ella Ella sí. Dígale a Manguero, yo contigo no voy a tener nunca nada. Dígale. Que diablo lo nalgué también. Que no. Que Ahí está, ¿por qué vamos a querer que te mire? ayer, pues. ¿Cómo se le cae ayer, saco chita, vos sabes muy bien. Vos la conoces. Se le traban A la Erika cuando se pone de frente con Manguero y se quiere decir, Se ríe. Mírense de frente. se le van las palabras, ya no le sale para decir. ¿Cómo? ¿Cómo pensaron ustedes? Ya, todo Erika, ya. Erika, por gusto, ya, que claro, no- hombre. Ya por gusto le va a decir que no le gusta Manguero porque sí le gusta, se le nota, se le echa de ver. No me gusta, muchacho. Porque cuando uno le gusta a alguien, uno se va a Vaya, poner entonces nervioso. solo diga eso. ¿Por qué? Escúcheme. ¿Por qué entonces cuando nomás entré? ¿Por qué cuando nomás entré usted me faltó el respeto? ¿Por qué porque así me hacía ver y me nalguió? ¿Por qué? Yo le dije a usted. Yo no dije, no, tampoco. pero tú mira, sabes, no me mande a comer vos mierda tenés porque chubo, nunca no, lo- tampoco. Mientras que vos en Vos ahí, va ahí. Manguero va a hacer más. ¿Ah? De respeto para vos. Casita, Este vos cambiado también. que puta. Mira, pues si esa es tu Ahí intención. de ella depende, yo ya le ayudé ahí, que mire qué hace. Yo, si ella va a decir, mira, pues yo Tomó Cochita no puede hacer nada ahí porque Tomó ya lo pasó al nombre de ella. Mira, con esa intención va Manguero ahí. Ahí está. Es que no Mira, es, salía. tampoco. No Mira, tenés no, cierta no, persona no, que no, está en no, la casa. Mejor no hable ni mierda, porque ¿sabe por qué? ¿Sabe por qué? Porque si yo tuviera intención, a mí me vale madre, ella me faltó el respeto. Yo si quiero, yo la soco y si quiero, yo la Te das de tu mismo santo. detrás, me vale verga. Pero si yo quisiera. Pero como usted me faltó el respeto, vale madre en qué posición esté, la nalgueo y pela el Eso nabo. mismo se ha dicho, al que se da a respetar lo van a respetar y al que no, no. Yo no voy a venir Pero ahí se la vas a tocar y si ella se va a agarrar, fuerza no la vas a agarrar. Yo no voy a venir a tocar a alguien sin que no me falta el respeto. Pues sí, ella puta. le manda. ¿Por qué manda? Sí, vos. ¿Y qué querés? ¿Qué querés? ¿Qué querés? Ahí no hay nada que te empuje. ¿Cómo le guste? ¿Qué querés que no ande que no camine? ¿Cómo quieres que me ponga entonces? Mira cómo se pone. Pues sí. Mira cómo se La pone. llevo ahorita, pe. Dígame, Vos me pe. mandás. Nalguero, Pero vos me ahorita. mandás para que Hágalo vos me ahorita, estás pe. mandando. Pero vos me mandás para que vos me estás Solo mandando. mirame y hacelo. Es que con una vez, que no va a decir que lo voy a hacer toda la, con una Pero ya lo vez. hiciste una vez. Pero una vez. ¿Y qué te gustó? ¿Qué tal la experiencia? Bien lo dijo que él. Espera, mi chichita está en la casa y si la hace, mira. Así como usted lo hizo, que a ver, hágalo ahorita, a ver. Ponete en posición, Manguero. Ponete, dime más. Ah, aquí estoy. Mira cómo se pone. Que la Erika se pone así cuando Manguero le voltea a ver, vos. Quita cochita, no. Ayer hasta le agarró la mano. No, mira, pues Erika. Se agarró la mano, dice, mira. ¿Quién dijo? El Kiki, usted. Es mentira, que lo diga aquí. No, no dijo así, sino que la Erika. Manguero, hasta cómo la verdad. Ayer sí Debe su mano aquí. ayer sí tuvieron una conversación así como que... Suéltame. Y fue. Erika, usted lo dijo. Es cierto. Erika, es cierto. Es cierto. ¿La viste? Cambiado. Ahorita dice, no me estés tocando. Manguero es bien fuerte. Ay, es que Manguero. Ahí Ahí tenía todavía agarrado la mano. Ya tiene vaquero ya. Erika, diga que le gusta, hombre, ¿para qué se vaya la apretada? Pues sí, si no es cierto, pero si le gusta Manguero, digo. Yo escuché algo que dijeron allá, Hablando de cabal, ahorita Tinder. pasó el casca ahí.
Por eso Casca hoy sí ya nos quiere vender granizado porque ya la vio usted con bueno. No sean mentirosos porque ustedes dijeron que no se debía, por eso ustedes Ya no no quiso le quiere vender. vender granizada porque dice que todo les debe, estaba diciendo. Vaya, por eso, pero ahorita ya nos quiere Así vender. me Baje, dijo. pues, mucho que Acá una granizadera le iba a Yo dar. estaba diciendo que si no, bueno, miraste a Jucho, me Pero decía yo para siempre la Ya, tengo lo venta. estoy viendo en la matilla, yo venía a Fuera de trabajo, ¿verdad? Digo, con eso asustado ya no me voy a Él pagar. mismo me mandó a chimar con él, anda a chimar con él, anda a chimar con él, anda a chimar con él, me gusta ni que son uno saber qué fue, así me decía. ¿Cómo le decía? ¿Cómo le decía? Él mismo ¿Cómo dice le que decía? Porque ese día cabal yo estaba tomando ahí, me decía, mira, no, anda que la mierda, anda a chimar con ese pisado, si tanto son ¿Qué fue lo que yo le dije aquí? ¿Cómo andaba haciendo? No está aquí, Suave, no quiero agua, yo no tomo agua. Agua pura, Yo no tomo agua. Ya, No quiero nada, no quiero nada. Yo ya me tomé un jugo ya. Vaya, vaya, vaya. ¿A qué le voy a invitar a un jugo? Andate a él, viejo. Vamos para que se vea. Vaya, mano. A ver quién lo va a recibir. Esperen a Pipito allá, Willy, que te lo pague vos. A loco. Bien, bien. Ahorita lo voy a reponer, no tengo miedo, si no cargas. ¡Ay, Yo no lo quiero. Usted mismo lo dijo, No ya quiero, no neta, no quiero. quiero. Espérate, a ver si lo recibe la Erika, lo de Maquero, ¿verdad? Espérate. Si no, mañana te va a dar ahí. Cochita, no, creo cochita. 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 Cochi. ¿Quién ha dicho cochita? No se le desprecia a No, mejor no. Hoy sí. Mala onda, Cochita, desperdiciar. se le está Llegó, lo que sí. Porque está la Erika, no quiere.